Nihin thawngṭha kan ruah dingmi a pakhatnak ah phungthluk bia vun chim hmasa ka duh. A pahnih hmun hmun thum a tawinak tein kan vun rel lai i phungthluk bia 12 cang 20 le cang 4 le cang 20 le cang 5. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Cun a pahnihnak ah Luka Luka dal ruk cang 30 le cang riatnak. Midang kha thil va ṭhen hna u, nannih zong Pathian nih aan ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le khawh loin nan kut chungah aan thlet hnawh hna lai. Midang ca i nan hmanmi tahnak rel kha Pathian nih nanmah ca zongah a hman ve lai. Cun a pathumnak ah Malakhi a hramthawk thawhlawm ca thawhlawm thlacamtu nih a kan relpiak ciami Malakhi pathum pahra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Cun pasarihnak zawnte kha bi te kha vun rel ka duh. Ka sin ah nan rak kir ahcun nan sin ah ka rak kir ve lai. Ka sin ah nan rak kir ahcun nan sin ah ka rak kir ve lai. Cun a donghnak ahcun kan tlangtar kha peknak ah lawmnak a um deuh timi kan tlangtar kha a donghnak i hi tlangkawm ah vun chim ka duhmi cu Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thar in thluachuah a kan pekpiak ko seh. Thla cam ta hna usih. Kan Pathian nangmah thangṭhatnak chungah atu caan tawite chungah na bia nangmah nih thluachuah na pek ciami kan i ruah hna lai. A chimtu le a ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha bik nangmah hung si ko. A chimtu zong nangmah nih umpi law chimphuan khawhnak ṭhawnnak nangmah nih pe law a ngaitu vialte thinlung zong Thiang Thlarau nangmah nih an hngalh khawh nakhnga, an i cinken khawh nakhnga rian ṭuan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kum thong hnih le kum 20 kum nga cu tuahnak tel zumhnak asilocun zumhnak cu rian ah lang seh ti kha kum thong hnih kum 20 kum nga chung January in a dongh December tiang hi i hmaithlak dingin pastor te nih cucu biatak te an ruat i an kan tin an kan timtuah piakmi a si kha a vuikhatnak thawngtha chim ah ka rak chim. Cu hnu ah keimah hnu zong ah cu ṭhiamṭhiam tuahnak tel zumnak asilocun zumnak zumhnak cu rian ah lang seh ti kha atu hi pahnih pathum nih kan chim i tukum chungah cu kan culei hoih cun tukum chung hi kal kan i tim. I cu chungah keimah zong nih kan hnulei ah ka chim tuahnak tel zumnak tiin ka chim i nihin cu peknak ah hin lawmhnak um deuh. Pek lonak ah cun phundang cun pek lonak ah cun lawmhnak a um lo. Peknak lawnglawng ah nun siannak lawnglawng ah lawmhnak tling a um ti hoih in nihin ah a vui hnihnak vun nawl ṭhan ka duhmi cu si. Atu lio kan vawleipi sining news zong siseh, kan theih tikah a nuam lo ngaimi hika USA kum 20 leng ka umnak chungah nikum hi vawlei cungah cun a buai bik tiin ka ruat. A nuam lo bik zong ka ruat. Cucu nan thinlung ah nan ruah ciomi si lai ti kha ka ruat ve. Russia in ai thawk, kan Kawlram in ai thawk, hmun dang ka dang ah ai thawk i hi kan umnak hman hi a caan caan ahcun nuam lo ngai in kan um. Atu lio te a boruak cu bantuk dirhmun chungah khua kan sa. Cu chungah a hlei in kan kaltakmi kan ram, kan Chinlen, kan Lairam, kan Kawlrampi a dirhmun kha nan hngalh, kan hngalh ciomi a si. Cucaah tukum tuahnak tel zumhnak timi chung zongah pastor te nih khua an khang an ruat i cu tuahnak tel zumnak chungah hin atu lio te i vawleicung i buainak cu buainak dothlennak nih kan ram tiang a va hnorsuan ve tikah kan ram kan miphun hi har tong in ngeichia in lungrethei in mitthli he inn le lo ei le din hnipuan ṭha umnak ṭha ngei lo in tu ah har an tong. Cucaah tukum cu cu har a tongmi hna caah CBCUSA nih a zuan hnawh, miphunpi zong nih a zuan hnawh, chung Khrihfabu nih zuan hnawh, pumpak le chungkhar zong nih zuan hnawh an herh, bawmh an herh ko ti ruah a si caah nihin zong kha har a tongmi hna caah thawhlawm ti kha um lai. Cucaah cun tukum chungah hin thlakhat ah vui khat lengmang kha kan miphun har tong hna caah thawhlawm kholh a um lengmang lai ti kha Khrihfabu pi meeting ah kha fehter a si. Nihin hi a vuikhatnak January tu khu cu a vun i laklawh caah kan kholh lo i atu February thla hin thla 11 chung miphun har a tongmi hna caah tangka peknak cu zong kha atu atu a si. Cucaah nihin hi phun hnih in chim ka duh i cheuhra cheukhat peknak kong ah siseh, cun midang cung i siannak thinlung zong siseh, cu pahnih cun a tawi khawhnak in a pakhat pakhat i chim ding thil a si nain a pahnih in a tawinak in ka hei komh ko lai. Cheuhra cheukhat kong tel kan duhnak zong cu nan hngalh bantukin Pathian nih cheuhra cheukhat cu ka ta a timi thil a si caah cute zong cu a tawi tein a kan chim tawnmi si ko ah a tawi tein cucu vun komh ka duhmi si. A cheuhra cheukhat kong hi Khrihfabu ah hin keimah deuh nih hin ka chim tawn. Kum khat vui khat cu ka chim i nikum kha ka chim lo i tukum hi ka chim ṭhan lai. I ka chim tikah ICBC nih cheuhra cheukhat kan pe lo caah kan chim si lo. Cheuhra cheukhat hi Pathian nih ka ta a si dakaw, pek a herh dakaw, pek lo hi ṭha lo dakaw, zumtu taktak kan si ahcun cheuhra cheukhat hi kan pek ding dakaw si ti kha remind tluk zong a si, theihter ṭhannak lengmang i theih Bawipa zanriah kan hman lengmang bantukin cucu theih ṭhan lengmang dingah Bawipa zanriah kong zong kan chimnak a si. Cun Bawipa cheuhra cheukhat kong zong hi kan chim tikah ICBC a minung in kan karh. Cun kan thlahlawh rian kan ṭuannak zong a karh nain kum thum li chung ka tuak ka ngiat tikah a ṭhang lo. Amah ning tein ting 30 ting hni hrawnghrang in a ṭum lo a kai lo cu hrawnghrang kum li kum nga chung kan kal tikah kan rianṭuanmi ah le nan hngalh ko kha nan lak kha nan rianṭuan ma an in kaih ngaingai hna. Hi ting thum ting thong ting 30 ting hni kan hmu hi kan la kha 15 a phanh hlan bia hrawng fang 12 le 15 hrawng lio khi si. Atu ahcun 15 cu um ti lo, 20 a si. Cu zong cu a kai lo kha nihin zong cu te cu kan thinlung te ah ruat chih deuh usila ti kha ka duh ngaingai. Ṭhutdan a lawn caah mah kha ka sia a herh pahnak cu si. Baibal nih a kan chim cawnpiakmi cu ei din awk a ngei lomi le hnipuan a ngei lomi kha khim tein um u law lum tein um tiah nan ti hna khi an herhmi nan pek ṭung lo ahcun cucu san a tlai lo ti khi James cakuat nih a kan cawnpiakmi si. Ei awk an ngei lo, din awk an ngei lo, khim tein ei tiah zeihmanh pek lo. Hnipuan an ngei lo, lum tein va um ti khi cu biafang kan hman cu pek ṭung lo ahcun pakpalawng a si ti khi a fawinak cun a si. Cucaah nihin ah cu peknak kong te cu nihin cu kan i ken ciami kha a si, a si cang lai i hmaithla lei ahcun khate kha ruat chih dingin nihin ah vun chim ka duhmi si. Tam nawn te kal cang caah Baibal ah kan vun lut lai. Lamkaltu cauk ṭialtu nih atu kan relmi Bawipa Jesuh zong nih pek nak ah hin lawmhnak a um deuh tiah a ti ti kha a pakhatnak. Lawmhnak a ti ah hin a fiang lo ngai. Cu peknak cu Bawipa Jesuh nih pek a ti ah hin cheuhra cheukhat pek zong kha hi kong an pek tiah chim khawhmi a si tiah ruat khawh si. Phundang kan chim ahcun medang sinin va ṭhenh, medang a harsami va bawmh zong khi pek tiah ti khawh si. Pahnih in hi a sullam lak khawh si. Cucun Bawipa Jesuh zong nih lamkaltu ṭialtu nih Bawipa Jesuh zong nih pek lei ah hin pek lei ah hin hmuhnak nakin lawmhnak a um deuh a ti ti khi cucu Bawipa Jesuh bia lamkaltu nih a lakmi a si. Cucaah cun pek lo ah hin lawmhnak um lo. Pek lo ah hin lungtlinnak, hnangamnak, diriamnak a um lo ti khi cu a fiang ngai. A fawinak kan chim ahcun cheuhra cheukhat na pek lo khi nai lawm hrimhrim lo. A pe lomi paohpaoh va ruat ho. Nan na lawm hrimhrim lo. Pek zat ding na pek lo zongah nai lawm hrimhrim lai lo. Pek zat ding in pe cheuhra cheukhat pe peng hmanh na thinlung ah nai lawm taktak lai. Naa nuam taktak lai. Pathian nih aan pek ṭhan le pek ṭhan lo kha phun dang vum ko seh. Nangmah thinlung hrimhrim ah khin nai lawm hrimhrim lai. Thil ṭha a tuahmi an i lawm zungzal. Thil ṭha a tuah lomi an i lawm bal lo ti kha theihmi si. Cucaah cun na pek paohpaoh ahcun midang si a fakmi, a harsami na va pek deuhdeuh, na bawmh deuhdeuh hna, na ṭhen deuhdeuh ah khin nangmah cu nai lawm deuhdeuh ve lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Pathian chaw Pathian ta na pek deuhdeuh paoh ah nangmah kha sinah lawmhnak, hnangamnak, diriamnak, lungtlinnak na ngei deuh lai ti khi Baibal nih a kan chimhmi a si. A pe lomi paoh, mi a bawm lomi paoh an i lawm ti khi a um tuk lai lo. Hi biakinn kan rak sak zong ah na pek tam deuh na rak pek kha atu ah na ruah dah deuh lai, nai lawm ko lai. Nai lawm hrimhrim lai. Kei zong hi biakinn kan rak sak i a tlawmte ka rak pek khawhmi kha ka ruah ṭhan lengmang ah hin kha ka caan ṭha si mu ka ti. Kai lawm. Mah lio ka rak pe hlah ning law ni ni chun tiang hi biakinn ah hin hika ka dir tikah hika ka ṭhut tikah biakinn kong ka chim tikah hin kai nuam tuk lai lo. Cucun pek lei paoh ah hin lawmhnak um i pek lo lei paoh hin lawmh lonak a si ti kha a tawinak cun vun chim ka duh. Cun phungthluk bia nih mi pakhatkhat nih siang ngai in a ṭhenh lengmang hna caah a rum chin. Mi pakhat cu tin sihchih in semsi khah in kher ngai in a um caah herhbauhnak lawnglawng kha aa miat ko a ti. Phungthluk bia nih. Cucu a tanglei vun chim cu nun va siang law na rum lai. Mi va pe hna law na rum lai. Mi va ṭhenh hna law na rum lai ti khi phungthluk bia nih a kan chimhmi si. Rum ti hi caan khi theih sual, ruah sual awl ngai. Rum khi kan nih Laimi keimah thinlung zong in kan ruah tikah rum mi va ṭhenh hna law na rum lai. Mi siang ngai mi va pe law na rum lai ti tikhan rum khi tangka tampi a thong a ting in hmuh ṭhan khi rum kan ti men lai. Baibal ca nih kha thengtheng kha a ti duhnak a si lem lai lo. Rum a ti tikah mi va ṭhenh lengmang law siang ngai in a ṭhenh lengmang tu cu a rum le thinlung rum, thinlung hnangamnak, thinlung lawmhnak nak in vawlei ah hin a ngan deuhmi um lo. Bawi Jesuh nih pek pek ah lawmhnak, pek ah thluachuahnak ti ah khin tangka a thong a ting hmuh ṭhannak hi a chim duhmi si lo. Cun phungthluk bia zong nih na rum lai ti tikah hin tangka mi na va ṭhenh ruangah na rum lai i thonghra thongkul tingkhat na hmuh ṭhan lai na rum lai ti khi a chim duhnak ngaingai a si lem lai lo. Rum timi thinlung lawmhnak, thinlung lung diriamnak, lungtlinnak, hnangamnak hi rum ti khi Baibal nih a vun kan chim deuhmi si. Tangka million, million, billion zong ngeih law na thinlung a si a fah peng ahcun cucu rum a si lo. Zeizat hmanh va ngeih, na thinlung aa lawm lem lo ahcun, na thinlung ah diriamnak na ngeih lem lo ahcun, na thinlung ah nuamnak na ngeih lem lo ahcun cucu rum a si lo. A tlawmte na ngeih zong ah na thinlung aa nuam i nai lawm i na di a riam kha rum ti khi Baibal nih a vun kan chim duhmi si deuh. Vawlei lei zong a rum zong a va si kho ve sihmanhsehlaw a kan chim deuh duhmi cu mi na vun ṭhenh ruang hna mi thil na va pek khawh deuh ruang ah nai lawmhmi khi rum diriam hnangam khi phungthluk bia nih a kan chim duhmi si. Mi pakhat khat nih tinsi chin lengmang in tinsi nih a nun caah aa miakmi cu zei dah si? Herhbauhnak lawng kha si ko, lungretheihnak lawng kha si ko ti. Semsi kha semrel tuk, kher tuk in um khi mi zong ṭhenh siang lo, pek zong sian lo, miphun ca zong ah ruat lem lo, Khrihfabu zong ah zeihmanh pek lem lo, kherh ngai in um khi kan i miak dingmi cu herhbauhnak lawngte si ko ti. Herhbauhnak cu lungretheih, thilrit, ngeichiat, lawm lo, nuam lo, diriam lo vialte khi kan chim ahcun a tam tuk. Cucaah semrel tukin, semsi khah tukin, kherh tukin, sian lo tukin kan um hi Baibal nih a kan duhpiakmi si lo. Nangmah nangmah lila kha lungretheihnak nai pe nangmah nangmah lila kha har ngai in lungthei ngai na um ti khi a kan chimhmi si. Hika kan sinak zong nih a kan chim hnu ah Khrihfabu Pathian nih a kan dawt i Israel Israel kan rak ti kan rak ti lengmang mi kha Khrihfabu in Sunday school sa tein Israel ram kha va kal cio si. Reality kha kan va hmuh cio mi khi si. Kan sinak nih a kan chim ahcun a theih lawng kan theih. Sihmanhsehlaw atu cu Laimi tampi Pathian dawtnak in Israel ram kha kan va kal tikah reality pi kha nan hmuh. Mah tluk reality, rili, Dead Sea, Red Sea pi kha a cungah sangphalawng zong pakhat zong kal lo. Minung zong a cungah an i chawh ne le lo. Zeihmanh an tuah lo. Cuti cu um ko i a chunglei kan va hmu dih lo nain hiti an kan chimnak ah a chunglei ah zeihmanh thil nung an um lo ti kha an kan chimhmi si. Hitin ai dil ko tikah a luan lo caah khatikhin a al tuk caah amah ca zongah a thi, a chung ta ah ummi ca zongah a thi, santlaihnak zeihmanh a ngei lo. Hiti zo cu ai dawh nain a santlaihnak um a santlaihnak um lo. Cucaah cu Pathian hi USA rampi ah hin tampi a kan pek i cu tampi a kan pekmi chungah mi kan hrawmh khawh lo khi mi kan va pek khawh lo khi mi kan va ṭhen khawh lo khi cu san a tlai lomi Israel ram i reality bantuk khi kan si kho. Santlai lomi, man ngei lomi ah mi nih thangṭhat dingmi ah si khawh lo khi nangmah le nangmah lila hmanh aan thang aa thangṭhat khomi si lo khi va tuak u law a nuam lo ngai lai. Nunnak ah di a riam lo ngai lai. Cucaah cun Baibal ca nih chim bantuk nun va siang, mi va pe hna, mi va ṭhen hna, mi va bawm hna, chiora chio ka zong pe ti khi Baibal nih a kan cawnpiak lengmang. Cu vialte na tuah ahcun nai lawm lai. Cu vialte na tuah ahcun na diriam lai. Cu vialte na tuah ahcun na thinlung, na nunnak na rum lai ti khi Baibal nih a vun kan cawnpiak lengmang mi cu a si. Caan tampi le vui tampi kan nunnak ah kan kut kan i sum tuk. Kan kut kan samh kho hrimhrim lo. Mah vialte Pathian nih a kan pekmi thluachuah liangluangpi hi tuak hmanh u. Hruk cawk lo, ei cawk lo, hman cawk lo tu cu ka ti lo. Kan herh herbaunak um lo tiangin Bawipa nih a kan pekmi chung in nen kan miphun dothlennak ca kan miphun hartong hna ca kan Khrihfabu a cheu ra cheu kata thawhlawm ah kan kut kan su kan i sum ko mi hi ṭha tein ruat ṭhan u selaw tukum cu kan kut i sum kum siloin kan kut samh kum ah siseh tiah kan tlangtar. Kut samhnak in rianṭuan kum siseh tiah kan timi chungah hin kan dihlak kar kan hlan khawh ding ah hin sawm kan duh hna. Thil ṭha tampi tuah cu chim lo, tlawmte na tuahmi hmanh khi nai lawm tuk lai. Thil hmete na hawikom, na dawtmi na hawikom, sule na innpa pakhatkhat khi angki fang nga man te khi caw law va ṭhen hmanh. Na ṭhenhmi pa ai lawmhmi nak nakin nangmah nai lawm deuh lai. Fang nga fang hraman thil te na ṭhenhmi nih na ṭhenhtu pa nih kai lawm tuk e, ka kawi aw, ka maw, ka hawi aw, kai lawm tuk e tiah an ti. Cu an timi nih zeitluk in dah an rumter na thinlung, zeitluk in dah an lawmhter, zeitluk in dah na diriam tu ka hman u. A ngaingai lo ah fanghra man na pekmi khi zeidah a va tuah khawh? Fanghra cu atu lio cun Laidawr ah puri puai khat le laphak ti hrai khat kan dinmi ah pei fanghra cu kal ko cu. Suimilam pakhat caah a kal ko cu. Cu fanghra mi na va ṭhenhmi nih kai lawm e ti an kan timi nih zeitluk dah kan thinlung kan rumter, zeitluk dah kan hna kan ngamter, zeitluk in dah kan diriam. Tuak ko hmanh u. USA fanghra cu kan har lo cu Pathian thawng in. Aho paoh nih ngeihmi si ko cu fanghra man thil nih zeitluk in dah midang a va lawmhter i cun a va lawmhter lawng si loin ka fanghra ngeitu petu nun zongah zeitluk in dah lawmhnak a um ti kha vun chim ka duhmi a si. Tampi ka kal cang caah rang deuh in ka vun kal lai. A cunglei kan chimmi ah hin cheuhra cheukhat deuh kha si loin phungchimtu i a chimmi nun va siang, mi thil va ṭhen hna, na rum lai, thinlung in na rum lai, na diriam lai ti lei kap kha kan vun chim i a tawite in cheuhra cheukhat lei kap ah kal vun kal ṭhan ning law Bible cathar ah hin nihin ni tiang evangelist pawl hna pastor phundang phundang nih cathar chungah cheuhra cheukhat pe hlah u pe u tiah pakhat man aa ṭial u ti nan thei lengmang lai. A tampi kan chim lo hmanh ah a si ahcun kha a chimmi pawl hna ka ta cahlun hi an zum ti lo ma si lai. Bible cathar lawngte kha an zumhmi si ko hnga tampi cu kan chim lai lo. Cathar chungah cheuhra cheukhat ai tel lo tiah a chimmi vialte khi zia a si ahcun cathar lawngte an zum ko lo. Pathian thawchuah hnawhmi a si kan Bible cu a dihlak in Genesis in Biathlam tiang kan ti ah kha kha bantuk a chimmi pawl hna khi va tuak ko u tampi kan chim lai lo. Chim ahcun caan kan ngei lo caah. Cucaah cun cahlun chung a chimmi zong zumtu hna kan ca a si, cathar chung a chimmi zong ka zumtu kan dihlak caah a si ti khi kan i fian tuk awk a si cang. Khrihfa kan sinak in kum zeizat kan kal cang. Cucaah cun Bible hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi Pathian bia a si tiah kan zum ahcun cahlun chungah cheuhra cheukhat um ah cathar i fiang tein cheuhra cheukhat ti a langhter lo zongah cahlun nih cheuhra cheukhat cu keimah ta a si tiah Pathian nih a ti ahcun cu Pathian a zummi nih cun kan pek awk a si ve ko hnga lo maw? Sam 50 12 14 ah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih tiah Pathian nih a ti. Leviticus 27 30 ram chung thil cheuhra cheukhat vialte, ram chung i thlakmi thlaici vialte, thingkung hna theitlai an si ah Pathian ta an si dih i a thiangmi thil an si. Cu chungah cheuhra cheukhat cu Pathian nih keimah ta a si tiah a kan ti. Cu cheuhra cheukhat cu Malakhi kan relmi chungah cu cheuhra cheukhat cu ka biakinn ah ka innpi ah hin rak pu u. Hi ka inn ah hin rawl khat seh ti kha Pathian bia a si. Zeicahdah cheuhra cheukhat keimah ta, cheuhra chungah cheukhat ta Pathian ta ka ta tiah ka timi nan ka pek lo? Zei ruangah dah cheuhra cheukhat in nan ka hlen? Zeicahdah cheuhra cheukhat nan ka deh ti kha Pathian bia a si, minung bia si lo. Pastor bia zong si lo. Pastor nih zeicahdah ICBC nan hlen kan ti lo. Pathian bia. Pathian nih zeicahdah hi vialte kan pek cheuhra cheukhat te longlong pe kei Pathian an sertu nunnak damnak kawhawl khawhnak thluachuah an petu cu ka si cu cheukua cu nangmah i lak law cheukhat te hi ka pe ko ti pei kaan ti cu zeicahdah cu cheukhat te cu na ka hlen ti hi Pathian bia a si. Pathian cu hlen awk a si maw ti kha Pathian nih mah le mah aa hal ṭhan. A si lo a ti ṭhan. Cucaah kan hneksak u. Cheuhra cheukhat cu biakinn ah ka inn ah hin rak pu tuah u. Ka inn ah rawl khat tuah seh. Cuti na tuah ahcun van innka kaan hun piak lai. Thluachuahnak kaan thlet hnawh le hnawh lo ka zoh tuah u ti kha Pathian nih fak ngaiin mi Israel mi hna sinah a chimmi bia a si. Nihin ah cheuhra cheukhat kan pekmi khi kan ruat tikah kanmah ta kan ruah cu. Zei he dah ai lo cun kan fale vialte fanu fapa kan ngeihmi khi kanmah fa an si nain kanmah ser khawhmi le tuah khawhmi ah kan ruah cu. Pathian fale cu Pathian sin hmuhmi ro ro ko an si cu. Pathian a ro ko si cu. Cucaah cheu cheuhra cheukhat na pekmi khi keimah ka ta ka pek ti kan ruah sual tawn cu a si lo. Cheuhra cheukhat cu a dihlak cheuhra khi Pathian nih aan pekmi Pathian ta vawlei le a cung i ummi vialte cu keimah ta na nunnak zong Pathian ta na cheuhra cheukhat zong Pathian ta na cheuhra zong Pathian ta a dihlak vawlei le a cung i a ummi vialte hi keimah ta a ti Pathian nih. Cu keimah ta chungah cun cheuhra cheukhat te hi cu keimah Pathian ta si caah rak ka pe ti khi Pathian nih a kan hal ṭhanmi a si. Cheuhra cheukhat kan pek lo hi a ngaingai ahcun hakkau bia a si. Hakkau cu sialsa bia pakhat a si tiah Paul nih ti cu. Kan sian lo khi kan pek lo khi midang kan ṭhenh siang lo khi hakkau bi kan hak a kau cu kan ngeih mi Pathian nih a kan pek mi pin khi i khom i khom i sum ko kut sum ko ngeih peng chia peng luan ti lo chia peng kan duh hakkau ruang cu hakkau cu sialsa bia pakhat a si ti khi Paul nih fak ngai na chim cu. Cucaah dawtu, dawtmi zumtu le unau vialte, Pathian fanu fapa vialte hna kan bia sau cang caah tukum tuhnu hmaithla tu nihin zong siseh tukum chung vialte thla 11 caah kan ram i har a tongmi hna ca hrimhrim ah A tlawm bik ah minung pakhat nih fanghra hika kan pek ahcun mah nak tam khi cu ka chim lo fanghra minung pakhat nih fanghra thlakhat ah kan pek lengmang ahcun ICBC minung thong thum leng nih kan pek ahcun thlakhat ah zeizdah kan pek lai i thla 11 ah zeidah kan pek lai i cu na pekmi nih har a tongmi hna zeitluk in dah a dirkamh hna i a bawmh hna i hnangamnak a pek hna i lawmhnak a pek hna ti cu tampi kan chim ti lo na hngalh. Cu thlakhat ah fang hra te na pekmi thlalei khat ah za le fang hra kum khat chungah za le fang hra na pekmi nih nangmah kha zeitluk in na thinlung aan rumter. Mi harsa ka pek hna, ka bawmh hna ti na timi nih diriamnak na nun ah zeitluk dah na ngeih ve? Kum khat chungah zakhat hi a taktak lo ahcun nikhat nan rianṭuanmi te kan rianṭuanmi te si ko cu. Mah nak tam kan va pek khawh cu a ṭha tuk. 50 zakhat kan pek a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw kannih cu fang khat te hna, fang hnih te hna, har a tongmi hna kan pekmi khi ruat tuah hmanh usih. Fang khat te hna na pek khi fang khat zeidah a tuah khawh? Cucaah cun tukum thlakhat vuikhat har a tongmi hna na unau na miphun caah tukum ah hin kan kut kan si khawh chungin samh hna usih. Zarh thumnak lengmang a si lai. Zarh thumnak lengmang i kan miphun har tong hna caah ti kha a dang tein cabawm te zong ka chiah law nai pum paoh zarh thumnak ah mihi har tong hna caah ka miphun ka unau caah ka chungkhat caah ti kha kan thinlung te ah ruat hna usih law cun tukum chungah cun nikum nakin a luan cia kum li kum nga nakin tukum ah cun Pathian nih cheuhra cheukhat keimah ta cu ka inn ah rak pu tiah a kan ti ca hin tukum cu cheuhra cheukhat hi aho paoh philh sual lo tlolh sual lo i zuam hna usih law na hmuhmi Pathian nih aan pekmi chung khan ṭha tein tuak law cheuhra cheukhat cu pastor nih kan in hal hna lo Pathian nih aan hal caah cheuhra cheukhat cu Pathian inn ah rak pu law Pathian inn ah Pathian rawl khat seh. Cu ti na pek tikah Pathian nih thluachuahnak van innka pi khi kaan hun piak hna lai. Khi van innka kaan hun piak hna thluachuahnak kaan thlet hnawh hna lai ti kha Pathian bia a si. Thlehnawh, thluachuah kan ti tikah damnak thluachuah hi zeihmanh nih a caw kho lo dakaw. Tangka an pek ṭhanmi lawng thluachuah na rel ahcun zia Pathian nih kan hi thluachuah ka pek hlei ṭung lo. Zia van innka pi a hung i thluachuahnak kan thlet hnawh lai ti ka ti tikah ting khat zong ka hmu ṭung lo, thong hra zong ka hmu ṭung lo, thong nga fang kha hmanh ka hmu lo ti sual awl te thluachuah hi ṭha te na tuak kan tuak sam ahcun na dammi thluachuah khi zeihmanh i cawk kho lo. Pathian nih a sermi oxygen na dawpmi hmanh hi chim khawh chim cawk lo si. Laitlang ah COVID lio ah oxygen dur khat kha zei si. Kha oxygen dur khat zei thong 30 a ti cia cu um ko sila thong 30 an pek i kha thong 30 oxygen dur khat ma tia ma caan kha thla khat an dawp i a dih. Na chuahka in ni ni tiang Pathian nih oxygen na dawpmi a man an hal ṭung lo. 60 kum 60 chung ka dawpmi oxygen Pathian nih ka hal sela ka nupi le ka fale zuar in kan chungpi in i zuar usila ICBC man in kan in zuar piak tu la nan cham kho lai lo Pathian hi. Cu tluk cu ko Pathian nih kan dawt. Cucu damnak kan hmuhmi thluachuah hmanh khi a lianngan tukmi thluachuah a si. Duhdim nun duhdim nun ten kan nun khawhmi zong hi Pathian thluachuah vialte lakah thluachuah a si. Lawm te le nuam tein kan nun khawh hmanh hi rel cawk lo thluachuah a si. A tangka thengtheng in kan rum lo zongah, a motor ṭha ṭha in kan rum lo zongah, inn ṭha ṭha in kan rum lo zongah, cu vialte rum hmanh khi rel cawk lo, chim cawk lo Pathian sin in hmuhmi thluachuah rumnak dakaw si. Cucaah tukum hrimhrim ahcun kan thawhlawm hi cheuhra cheukhat cu Pathian inn ah phan sehlaw kum dong tik ahcun nangmah zong kha nai lawm lai. ICBCP zong ai lawm lai i Pathian hrimhrim kha ai lawm lai. Cu tukum cu tuahnak tel zumnak chung ah hin ṭhang hna usih law cu chungah cun thuk piin kar hlan i zuam hram cio hna usih. Atu te ah hin timtuahnak ngei bu tein kar hlan i zuam hram hna usih. Tuahnak peknak ah hin lawmhnak um i pek lonak ah hin lawmhnak um lo. Peknak lawng ah diriamnak, lungtlinnak, hnangamnak um i pek lonak ah hin chambaunak lawngte, herbaunak lawngte, lungretheihnak thil lungrethei thilritnak lawngte in a si ko. Cucaah cun pek lei paohpaoh ah hin lawmhnak hi a ngan deuh. Na pek deuhdeuh ah hin nai lawmhnak a sang deuh lai ti kha nihin ah hin nan sinah chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi Pathian nih kan Khrihfabu caah pumpak chungkhar kan dihlak caah a ṭhami um cu thluachuah kan pek piak ko seh.